Amashirahamwe atatu mu gatondo. Icyatumye tuyagendera ni uko hari imyidogo y'abakozi bakorera, haba muri Café Guma, haba muri Sifa, haba no ngaha abahinga ama fer à béton. Abakozi by'ukuri twasanze bafise ibibazo, ariko twabasiguriye yuko ibibazo birashobora gutorerwa inyishu mugabo bari ku kazi. Na twababariye yuko leta y'u Burundi yashize imbere akazi keza kugira dushikire imbono, vision ya nyine icubahiro umukuru w'igihugu cacu yo kugira igihugu cifashe mu 2040, igihugu giteye imbere mu 2060. Dushobora kuhashika mu gihe akazi kadatunganijwe neza. Tuzohashikanwa n'akazi keza, tuzohangana n'ibikorwa, ibikorwa bikorwa n'abakozi. Rero twagombye kubatera intege yuko naho hoba hari ibyo bibazo, aho twaciye twababariye babandanye akazi. Hanyuma nk'uko badushikirije ibyo bibazo twanabibonye, ariko twababariye yuko bitegerezwa gutorerwa inyishu. Nta twababariye ko ikintu cyo kugira ama grèves adakurikije amategeko hamwe amategeko, abasabye yuko boja ku kivi, hanyuma bagakurikiza, bakarindira inyishu zo kuri ibyo bibazo. Ibyinshi nko ngaha tugiye tubyumvikanye, hari ikibazo cy'abantu bakora badafite ama contrats. Bavyemeye ko ariko barabikora, kandi twabariye ko gushika itariki 15 z'ukwa mbere ico kibazo c'ama contrats kizoza kuvuga. Hari ikibazo c'abakozi d'entreprise, ico twavuganye ko naho nyene gushika itariki 15 z'ukwa mbere kizoba caheze, conseil d'entreprise biri ngaha. Icyerekeye no guharura amasaha ari inyuma y'ayo masaha y'akazi, bababwiye yuko neza yuko ishyirahamwe rimwe canke abiri ridafise uko riharura ryonyene, bategerezwa gukurikiza amategeko. Twabwiye yuko babisubiramwo. Naho nyene hoho kuri ico twatanze amahinga abiri, inyishu zo yabonetse niko bakurikize amategeko, bakore uko abandi bariko barakora. Ni cya kindi nyene ca ciyumviro c'uko dutegerezwa gushira dufite abakozi bariko barakora kandi bamerewe neza, ariko n'abanyabitahe nabo nyene amategeko akabubahiriza, bagakora bunguka, kubera igihugu gikeneye umwimbu. Umwimbu nawo uva ku bantu, ahaniniya ku bantu babiri: ingene umukoresha akoze ariko arakoresha amerewe, n'ingene umukozi ariko akora amerewe. Bose bategerezwa gukora bamerewe neza kugira dushikire wa mwimbu.